Tuatahi ake, whakamārama mai te nama o nā kēhi inanahi te Manatū Hauora i whakaputa he 810 kēhi. Ahakoa te nui tērā, engari ō whakaaro? Yeah, kai te piki haere te, te nama, te tokomaha kua pāngia nei ki tēnei mate urutā, kāore e kore he tokomaha noa atu i wērā nama. Ā, kei te rērere haere nei tēnei mate urutā ki roto i ngā hāpori katoa, ā, kei Tāmaki nei, āe, ā, kei te tino piki te, te tokomaha. Ki ō whakaaro, me tino mōhio nā whānau ki te tokomaha o ērā atu kēhi kāre anō kia whakamōhiotia e te Manatū? Yes. Um, i tēnei wā, ko, ko tētahi o nā raru, ko te 14 rā kia noho tapu tēnei whānau, he uaua hoki tērā. A tōna wā kia heke tātou ki te, te wāhanga tuarua o te Omicrona, ā, 10 rā noa iho nei te whānau kia noho tapu. Nō reira, tēnei wā kia huri tērā āhuatanga, he karanga tērā ki te kāwanatanga kia tere tērā huringa. Tērā hoki ētahi rohe kei te tino pukuriri nā te mea kāre te Manatū Hauora i te whakamōhio atu ki ā rātou nei rohe e hia ake ngā kēhi kei roto i tētahi rohe pērā i Whakatāne i tēnei wā e rua enari he 11 kē. He aha te raruraru? Well, ko te raru ko te te whākina o ēnei kēhi tuatahi ki te kēhi, tuarua ki te whānau, tuatoru ki te, uh, te poari hauora, so ka rerekē nā nama, ka raru tērā. Engari, kia kotahi nei tēnei kōrero. Tuatahi, me mātua tiaki tātou i ngā whānau. Nō reira, mēnā ka taea, haere koe kia, kia tikina tērā uh, wero ārai mate, ka tika. Tuarua, ko nā whānau e noho nei i roto i tēnei āhuatanga o te noho tapu, me mātua tiaki tātou i a rātou. Ko au hei rata, kei te kimi au i wētahi e māuiui ana. Me mātua tiaki nei nā hāpori, nā ratonga hauora hāpori ki nā whānau e māuiui ana. Ā, ka mutu, ko tētahi atu o nā ohorere kētana me kī mō tēnei kēhi a Omikōna, ā, kāre tātou i te tino mōhio āhea te wā ka tino piki nā nama, engari e tohu mai ana ēnei kēhi i tēnei wā ka tino eke ki tērā i matapakitia ai i tērā tau. Yeah, kua, kua tīmata ināianei. Kua kitea nei e tāua tērā āhuatanga o te tino piki o te, o te, te tokomaha ka pāngia nei ki tēnei mate urutā. Nō reira, he aha tō āki ki nā whānau kāre i te aro ki nā kōrero a te Manatū Hauora i tēnei wā e tākuta? Me mātua tiaki tātou i a tātou, tuatahi. Ā, ko nā me e māuiui ana, ā, me kimi i tētahi hei awhini i a rātou. Atu i tērā ko nā whānau e noho nei i raro i tērā noho taputanga, me tiaki i a rātou hoki.